Kia ora mai anō rā e te iwi. 50 tau kua hipa i te whārikitanga o te pētihana reo Māori ki mua i te Whare Pāremata. Nā, he wiki nui taioreore tēnei kei mua i a tātou e te iwi nā te mea ko Te Taura Whiri tētahi. Ana, ka whakanui i te 50 tau o taua pētihana otira i tēnei wiki nui taioreore e kīia nei ko te wiki o te reo Māori. Nō reira, me whakawhiti atu tātou ki te tāhuhu rangapū o Te Taura Whiri iaianei ki a Ngāhiwi Apanui, e te rangatira Ngāhiwi e mihi atu ana ki a koe. Tēnā koe. Tēnā koe Scotty. E hoa, he aha ngā mahi a Te Taura Whiri hei whakatairanga i te reo Māori i tēnei wiki? Tēnei wiki ko te petihana tētahi aronga nui o Te Taura Whiri, nā te mea koinei te 50 tau mai i te tāpaetanga o te, o te petihana ki, te, ki ngā arawhata o te Pāremata. Nā reira, āpōpō ka whakahaeretia he hui mō te Rōpū Reo Māori ki roto o Ōtaki. Te Wenerei tētahi rangi nui ki konei, nā te mea ko te whakatuwheratanga o te whakaaturanga mō te petihana, te whakamaunutanga anō hoki o te hui ahurei reo Māori ki roto o Pōneke, haere mō ngā rangi e whā, tae atu ki te mea, ki te kaupapa nui i runga i ngā arawhata o te mea o te Pāremata, a te waenganui, te poupoutanga o te rā, a te Wenerei, e whakamahara ana i ngā mahi a te Rōpū Māori me ngā tamatoa, me kī tā rātou tāpaetanga i te pētihana, ana, ki roto o Taranaki ko I am Hana, ka tīmata tērā kaupapa a te Tāite, engari kei a mātou tonu Te Taura Whiri tētahi kaupapa nui, e kohi kōrero ana mō te reo Māori i roto i ngā 50 tau kua tahake nei, mai i ngā whānau, i ngā tāngata takitahi, kia kōrero mai ai rātou mō tā rātou haere mai te kore ki te kōrero. He mea nui tēnā. Mea tino nui. He rawe, he rawe ēnā kaupapa katoa e hoa. Me te aha, e ai ki ngā tatauranga a Tatauranga Aotearoa, e toru o roto i te rima tāngata o tēnei whenua e whakapono ana he mea tika kia mātua ako ngā tamariki katoa i te reo Māori i te kura. Pēhea ō whakaaro, kei te tautoko koe kia ako ā tātou tamariki katoa i te reo Māori i te kura? Āe, tino tautoko au i tērā, engari kia kaua e herea ngā tamariki katoa ki te ako, engari kia noho mai ko te reo Māori hei kaupapa matua ki roto i ngā kura. Nā te mea he rerekē anō te pana i te tangata kia ako, ki te mea, ki te āhuatanga ahakoa he aha te kaupapa, he wāhanga tō te reo. Nā reira, koinā hoki tāku, engari ko te, te mea nui, Scotty, nā te mea ko Aotearoa tēnei, nā te mea ko te reo o Aotearoa, ko te reo Māori, me ako te katoa ahako ko wai. Tēnā koe. Tāua, tāua ki tēnā whakaaro e hoa. Nā, ko te whāinga a te kāwanatanga kia kotahi miriona kaikōrero i te reo Māori a te tau 2040. Kei waho tonu rā ētahi e kiriweti mai ana ki tō tātou reo, āe rānei, ka tutuki i a tātou, otira ka tutuki i te kāwanatanga. Taua whāinga nui, kotahi miriona kaikōrero i te reo a te tau 2040. Ehara tēnei i te takahi i te kāwana e hoa, engari mā te hapori tonu te, te reo e ora ai. Ki te kite te mea te hapori, he wāriutanga kei roto i te reo, ana, ka ora te reo. Ka hoki au ki te rangahautanga a Richard Benton. I roto i taua rangahautanga i kī mai ngā koroua, ngā kuia o taua wā rā, kia wāriu anō hoki te Pākehā i te reo Māori, ka ora te reo. Nā reira, e amu ana, amu, amu ana e ētahi o ōku hoa i te mea he, he nui ngā Pākehā e ako ana, engari, tāku ki a, ki a rātou, me ako te Pākehā ka tika, me ako te Hāmoa, te Tonga, te Māori, wai ake, wai ake, i tō tātou reo, nā te mea ko ia tonu te reo o konei. Ki te ngaro te reo i roto o Aotearoa, kāre taea te haere ki tāwāhi tiki mai ai he reo anō, hoi anō. Ā, koira tētahi āhuatanga e hoa, me ako te katoa. Wā poto e toe ana e te rangatira engari mohio pū ana ahau he korokoro tūī koe i ngā wā o mua ko koe tētahi o ngā kaiwaiata ataahua o roto i ngā tau. Pēhea ō whakaaro ki te kaupapa waiata anthems i tēnei wā? E rata ana koe ki tērā kaupapa? Āe, e rata ana i te mea kua waia ngā taringa o te Pākehā me kī ki te waiata reo Māori. Koira i eke ai te, te, te waiata Rob Ruha ki te nama tahi i tērā tau. Kua waia ngā taringa o te Pākehā, o wai ake rānei, ki tēnei mea te reo ātaahua. Nā reira, e tino mihi ana ki a Te Kahurangi Hinewehi mō āna mahi papai, ā, tae atu hoki ki tana rōpū, Ko wareware i a au te ingoa, engari ko tana rōpū, i te mea hoki, he kaupapa tino ātaahua tēnei. Ka mutu ki au nei, koirā tētahi o ngā kaupapa e tino āwhina ana i tā tātou whai i tō tātou hiahia kia horapa te reo ki ngā tōpito katoa, ki ngā kokonga katoa o tēnei whenua. Nō reira, e te rangatira, e Ngāhiwi, he hōnore nui tonu, hōnore nui tonu ki te korero ki a koe i tēnei rā. Mihi nui atu ana ki a koe, ki a koutou o Te Taura Whiri i ā koutou mahi nui, otirā ki a koe i ō kōrero i tēnei rā. Tēnā rawa atu koe e te rangatira, kia pai te wiki o te reo Māori. Tēnā koe.